Melek, hadi çocukları al bize gidelim. Hadi çocuklar siz Başak teyzenizle İhsan amcanızla gidin. Perişan oldunuz bak burada. Ben gitmeyeceğim anne. Seninle kalacağım. Kerem istiyorsa Seyit Ali'yi alsın gitsin. Kendi adına konuş. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Annemle kalacağım. Vallahi Katmer'im sen gitmek ister misin? Bak İhsan amca sana reçelli ekmek de yapar hem istiyordun hani. İstemiyorum ben. Rahat edemeyecekler sağ ol. Tamam, yani bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen beni arayın. Olur mu? Çok sağ ol İhsan. Bay bay canım. Melek, ben içeri geçiyorum. Getir çocukları da odamda dinlensinler işteyse. Tamam. Tamam Başak'ım sağ ol geliriz biraz. Oh. Uykusu gözüne aklı başına. Tanem senin uykun geldi çok uykun geldi. Hadi azıcık kapat gözlerini hadi. Hamileliğim şimdi mi geldi Allah'ın aklına? Niye gittin ben diye tutturdun? Ya Kadriyem etme. Taşkalamız var daha. Taşkaladan kadının aklına yeni geldi. Hem bir şey demek ki sana Kadriyem. Git dinlen de. Ne var bunda Allah aşkı için? Ben onun maksadını bileyim. İşine baksana. Neymiş maksadı Kadriyem? Ne olacak beni buradan uzaklaştırmak? Görmeyin mi? Ne söylesem böyle dik dik bakıyor bana. Ya Kadriyem kuruntu yapma kendine. Aha bebeğimiz var karnında. Sen bugün yoruldun çok. Hadi gidelim biraz dinlen, biraz yat uyu. Allah aşkı için hadi, hadi. Meleğin derdi biterse ben de dinlenirim artık. Başak, Başak. Ne yüzle gelmiş ha? Ha? Konuştun mu, sordun mu? Pek konuşmadık. Telaşın arasında ne diyeyim şimdi Kadriye? Ben gideyim Kadriye, arabadayım. Ha gelirsin sen. Maksadı ortalığı gana bulavakmış, gördük. Haksız mıyım? Melek. Hoş geldin. Mahmut, hadi. Hadi sana Mahmut.